Palahiri KTV kuchimaka kwa nkhani zosiyana-siyana tapanga ni share, like video hii komanso subscribe kwa alendo nonse simunapange subscribe pano Palahiri KTV. Mani City ndipeleka chisazo pene. Mani City kamamenya ndi Burnley no matter kuti ili pa home kapena ili away. Nthawi zina imadziwira kuti ifeyo taluza kale. Komatu single give it yayo kuti ifeyo taluza. Ayi. Imapezekabe kuti iyo je kumenya upanikiza ndithu kenaka zotsatira nkupeza kuti Mani City cha yabwino. Pano patupita kuchisankho. Madandolo amalawa kuveka pena paliponse. Possibility yoti MCP ikhoza kuchoka ngati anthu atavota imene anthu tikuonera pa platform ikhoza kuchoka. Koma si chinthu chanzeru kuti tizingobwera poyera kuti ife taluza. Kosatheka. Kapena president nene kuti no ife taluza. Kosatheka support apanga chani. Awa akhala nchithunzithunzi chotani. Koma ngati chipani tikuyenera umanena kuti ifeyo tili mboma ndipo mpaka kalekale 2030. Kuti chipani chisafoke, chipani chisafe mpaka tidzamenye nkhondoyi nkubwera zotsatira kuchokera kumeki taluza nkuruka kunja. Ife pano palibe chipani chilichonse chimene chikhala chili mboma ndichizi taluza ife ndoluza ife. Kosatheka lomwe takhala inuyo Hassan simungadene zimenezi kuti ataluza muli mboma kale. Yes, ndiye mukamationa kunena kuti tikunena kuti mpaka 2030 timakhala tikunena kuti tumanga chipani. Koma pali zina zofoka zimene tiziona mulamuliro wathu zimene ngakhala malawa ambiri akudandalwa nafe. Izi timavomereza pakuti pesi yathu simonga mmene anthu amembekezera. Mwaichi nchifukwa tikufuna kuti tikuunikireni kunena kuti tikamati boma ndi lomweli sili tikunena mauwa chifukwa chofuna umangaso chipani mbali ina posafuna kuti chipani ichi chithe. Ndikumana nane kusauko fuseni. Ndikufotokozerani kuti tiyeni boma ndi lomweli chakwera sako. Iwe. Waswazoga mbe. Wasirajamba. Wajafoja chikangawa lero. Koma lilo ngati pano. Zimene zazala nkhule kumalira kwawo. Azala nkhule kumalira kunyumba kwake. Koma lilo anzaka zikala nkhula zopusa ngati zimenezi. Mene anthu tikuvutikiramo. Mupite mujeni musika kulizungucha. Chakwera woye. Mupite lero mukabaliza nenda bimene. Mupite lero kokomoka nene mukabanga chakwera woye. Mukandi mutendusi. Zimene mukazone mwene. Malawi ndo kuya chimene. Mama mu muli anthu akuba. Kungonna choncho. Ukulankula banji. Sopano ukatenga mala usiku. Nawe sina kuti timasamalika tiliana. Ungotenga mala usiku. Wapita panja. Ungoutenga wamugenda jani? Sono amene walirayo wamutani kodi? Wamugenda. Ile ndikuponya mawu. Nyemuka kai. Ile nachula zina la mtu. Ile ndakuponya mudima. Kuona kuti ukukanga chikudi zina zache ukuku. Ndiko ponya. Ungoponya mna dei. Inayo chito yanga. Siku njoya Timendi kulankhula ichichi sichaine Michael Usi kuti akufuna upresident sopano kuka nakhala kumene koko kuchoka ku Adra sindikanalola achilima kuti anditenge fa ku Adra kunali bwana wa mabwana chilichonse kumene kuchimatheka palibe chapeza ine mboma chimene chiposa chimene naposa ine chinatengene ku Adra ndiye nakamati ati timfufuze ndifufuze ni mphuno momwe